Сара саԥсыуоуп, стәыла хәыҷы ала сыҽхәоит, сара сырԥоуп абылра аццышә иалҵыз. Сара саԥсыуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара саԥсыуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп. Сабдуцәа, урҭ рабдуцәа анышә иахьамадоу саԥоуп. Сара саԥсыуоуп. Аԥсадгьыл аԥсы иаҩызоуп, уи змам дҟьалоуп дахьыҟазаалакгьы. Абри дырны акәхап зықьҩыла Кавказ ахацәа ӷьеҩқәа хацәнамырха уи зеиқәдырхоз. Урҭ ирдыруан, мышкызны рыԥсы зқәырҵо адгьыл аҟны абиԥара ҿыцқәа аццышә иалганы рхаҿреи ркультуреи шнарго, ашьха ҳаракқәа ахьхьаҳәа рбызшәа рхыҩуа ишыҟарҵо. Гәырџьан Храч аԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла 24 шықәса ихыҵуан, иҭаацәа ишырымуаз дырцәыбналаны, иусура ныжьны, егьырҭ ҳџьынџьуаа дрыцны Аԥсныҟа амҩа дықәлеит, ахаҵара, афырхаҵара амҩа данылеит. Саб акы имҳәаӡеит. Сан маҷк дыгәлааит, дыччоит. Аԥсуара ҳамаӡамызт. Паспорт иазгеит, убранӡагьы Истамбул, убра ҳаиқәшәеит ааҩык. Изусҭцәада, ишәгәалашәозар? Уи Ҭарык даан Ашәыба, уи Ашәыба, уи ҳаисын. Ҭарыки Балыкесир дынхон усҟан. Убра аус иуан. Ҳаисны Дузџьа ҳааит, убра Дузџьа анҭыҵ Истамбул, убра ҳаиқәшәеит Истамбул дернеки ами, Абхазский аԥсуа клуб, убра ҳаиқәшәеит ааҩык. Аӡәгьы дсыздырӡомызт убра иахауа. Нас сааит уи октиабр, наверное, аибашьра иалагеит, хымз ашьҭахь ҳааит ара. Нас Гәдоуҭа ҳааит, убра ҳаиқәшәеит зегьы Шамил баталион аҿы. Убра саан уи хәымз, фымз, наверное. Нас разведка групп сҭалеит. Гроза групп разведка. Убра саан, асахәҭангьы Шәубара баталион ҳарылахеит. Аԥхьа шәанааи шәышԥарыдыркылеи, шәыззыԥшыз шәанаауаз? Сочи. Убра ҳаиԥылеит, аӡәы ихьӡи Кишмариа Руслан, аӡәы даан, уи ҳаиԥылеит. Убра штаб иан, аԥсуа штаб. Нас абра анрышьҭ, абнанҭык, асҟанҭык ирыцхрааит. Организациа сеит усҟан. Убас ҳааит Гәдоуҭанӡа. Гәырџьан бџьарла иԥсадгьыл ахьчара дазгылеит, иашьцәа дрывагыланы иааирԥшыз ахаҵаразы агәымшәаразы амедал иҽаԥсеитәит. Аԥсадгьыл ахьчара гәылҭәаан еиуеиԥшым ахҭысқәа рыла. Иара Гәыма ажәылареи ахақәиҭтәреи, мрагылареи мраҭашәареи реидысларақәа дрылахәын. Саангылаӡомызт усгьы, аибашьра ианала сара сычмазаҩхеит, иани, сымцар ауаӡомызт. Убра саанӡа сычмазаҩхон усҟан, убас исхысуан. Аибашьра ашьҭахь сгьежьит, 95 шықәса. Са Ҭырқәтәыла саныҟаз аблокад иалагеит абра. Нас саанхеит убра, идыркит адын ахәа зегьы, стол. Нас акы сашьҭа аус салагеит, аамҭа исеит 15 шықәса. Ахәа ианаадырты, что уи 98 года. Усҟан сааит. Сцон, саауан Ҭырқәтәыла шықәсык ара, шықәсык Ҭырқәтәыла, убрагьы аус сыман. Аибашьра, аԥсра, абла иҭаԥшыз иҿаԥшылара аҽаԥсахуеит, уи наунагӡа даҽа уаҩны дҟалоит. Арҭ аҽеиҭакрақәа рныԥшит амлакреи ахьҭеи зхызгоз аибашьцәа. Асахьаҭыхҩы Руслан Габлиа Ешыра аҭабиақәа рҟны аамҭа кьаҿ иалагӡаны иҩызцәа рсахьақәа ҭихуан, 30 инареиҳаны хаҿсахьақәа иаԥиҵаз рыбжьара иҟоуп Храҷ Гәырџьан итәгьы. Жәытә аԥсуаа патреҭқәа ҳамбои, егьи ҵабыц бызшәа ианырҳәо аҳәамҭақәа рҿы аԥсуаа иныҟәыргоз ацәаҩа, рҟазшьа, рыԥшра, икалахәҵәаз аибашьцәа, урҭ ықәыӡӡааит уажәшьҭа, ԥхасҭахеит егьи шысҳәоз, аибашьраҿы срыхәаԥшзар исҭахыз ахаҿқәа. Ари ажакьақәа аныҟала ауаа ҩымш имыцәац, хымш имыцәац, мызкы маҷӡаны акрызфо, рылақәа цырцыруа абгақәа. Абарҭ рсахьа ҭысхында ҳәа саргьы. Аамҭа ус иузҭода уа, утәаны ҭынч шәыга укуа, мамзаргьы иабаҟаз акарандашь, иабаҟаз ақьаад? Ус исԥыхьашәоз ақьаад ҵаӷақәа, аныхга резинка сымаӡамызт, акарандашь уигьы аштабқәа рҿы итәақәаз, измаз карандашьк рымхны, урҭ акарандашьқәа рыла, карандашь хҵәахақәа, карандашь кьаҿқәак рыла абарҭ ақьаадқәа рҿыха сара убриаҟара бзиа ибаны агәра ганы иҟасҵон. Убарҭ ирылан уа ачечен ҷкәынцәа ыҟан, егьи ҟабардаа, иара сҩызцәа аԥсуаа, Ҭырқәтәылантә, Сириантә иааз арепатриантцәа, аибашьцәа, убасгьы убарҭ дрылан ари зыӡбахә шәҳәо Храҿа Гьорџьан. Ари иԥшра ԥсуа ԥшрак иман, даара ҷкәына ԥшӡакы, ԥшӡакы, абри агәаӷьра анԥшо, убас ихы-иҿы ыҟан, сиҳәеит, ԥсыхәак амазар, абра 15 минуҭ сызтәароуп ҳәа. Иаргьы мап мҳәаӡакәан, ани 15 минуҭгьы имтәақәоз ыҟан, аха ари еиҳа аамҭа ақәырӡны, абас сааҭыбжак аҟара изулагьы џьара дыртәаны, насгьы уа Ешыра аҭабиақәа рҿгьы ус аамҭагьы абаҟаз, бомбақәа каҳауан, ианкаҳауаз ыҟан, ҳшаҿыз ирацәаны иҟоуп асахьақәа. Абжа ҳнеихьан, нас убри аҩыза ақашь ҟалеит, асахьаҭыхра абаҟаз ҳаҟәыҵуан. Храҿаа рыжәла Ахьчаԥсаа иреиуоуп, ҭоурыхла Ԥсҳәы Гәыбаатәы иқәынхон. Гәырџьан иан Ҭарԥҳауп, уи лан Лацәышԥҳан. Иҭаацәара рҟынтә ҳаԥсадгьыл ахь ахынҳәра мамзаргьы уи ақәыԥшылара зылшаз иара заҵәык иоуп. Иахьатәи аамҭазы иԥшәма Асҭанда Арӡынԥҳаи иареи Гагра аҩнаргылара гәҭакыс ирымоуп, аха ԥхыӡк изаҩызоу, иихьчо агәҭакқәа иреиуоуп Ԥсҳәы анхара, адгьыл ақәаарыхра. Ахьчаԥсаауп ҳара, Ахьчаԥса иахьынхо, Ԥсҳәы Ахьчаԥса иамоу аҩада ашьхақәа. Са сыгәы иаанагома, Уаҭҳара ааигәара џьара сыгәы иаанагоит. Уи интерес сымоуп, уи аҭыԥгьы исымбеит, аха Ҭырқәтәыла Ԥсҳәы Ахьчаԥса уи акоуп, убас ирыԥхьаӡоит. Архив сҭалан Ҭырқәтәыла, уажәы иаадыртит архив, аԥхьа иаалаӡомызт, уажәы законла иаадыртит. Сабду иабду, Алома Ҳаџьы Калԥс, арантәи исзаз, Сохум иануп убра. Сохум диит ҳәа иануп. Арантәигьы исзеит ҳәа абра. Храча ара иааӡам ажәлар. Черкесски иоуп ԥыҭҩык. Урҭгьы арантәигьы илбааит, Ԥсҳәантәигьы илбааит. Убрагьы саан, аибашьра ашьҭахьгьы саан убра. Урҭгьы ус ирҳәан, Ԥсҳәантәи ҳалбааит иҳәеит. Абжьа Ҭырқәтәыла абжьа убра илбазаап усҟан, уи Кавказский война ианаз. Шәаныхәыҷыз, абри ааӡара аганахьала аԥсуара аныԥшуазма, абызшәа аганахь акультура, атрадициа шԥашәыларааӡоз шәхәыҷы аахыс? Сара сахьынхо аԥсуаа имаҷын. Избан акәзар, саб аусура аганала зехьынџьара дашьҭан Ҭырқәтәыла ара. Аԥсуаа имаҷын даара, азын Амшьыни егьи убра ааигәара Балықьча иҟоу ақалақь, убра ҳанхон. Ҭырқәтәыла иқәнагалаз аԥсуа жәлар ауадаҩрақәа рызцәырҵуан ҳабзазашьа азҵаарақәа рҿы. Атәым жәлар рқьабз еилкааны рҽандырнаалар акәын, аха убри аан рхаҿра мырӡкәан рхы мҩаԥыргон. Арҭ апроблемақәа рныруан уаҟа ииз, изызҳауаз аԥсуа хәыҷқәа. Аԥсуара, сара саныҷкәыназгьы аԥсуара бзиа избон, саԥсуоуп ҳәа издыруан, убас сеигәырӷьон. Уи сабгьы сангьы уи абызшәа ирдыруан, аха ирцәажәаӡомызт, иани аҭынхацәа иааир, усҟан ирцәажәон, урҭ исар, ҭырқә бызшәа ирцәажәон. Усҟангьы политика аганала бааԥсын Ҭырқәтәыла, фашизм иан ирацәан, иршәон ҳахәыҷқәа, шьҭа аман абааԥсы, ишәымҳәан, ҳаԥсуоуп ҳәа иумҳәан, иаҭахӡам ҳәа убас ирҳәон. Адәны иан усҟан аибашьра иан аполитика аганала. Ара санааигьы сыздырӡомызт, абра сцеит. Ус исҳәан, ицәгьахан даара ауаҩы, изымдыруазар ицәгьоуп. Ну, аамҭала сцеит маҷк. Ахәыҷқәагьы ирцәажәон, сара сцон зны-зынла ақыҭа, ахәыҷқәагьы сықәлацәагьы ирцәажәон. Са сыԥхашьон усҟан. Аха уи иаразнак иалгеит абызшәа Ҭырқәтәыла. 30 шықәса аԥхьа ақалақь ду Анкара, Истамбул ақыҭақәа иҭачуп уажәы. Ауаа имаҷуп. Иаразнак абызшәа иалгеит Ҭырқәтәыла. Аԥсуаа рыԥсадгьыл ахь ахынҳәра еиҳа-еиҳа ирцәыуадаҩхо иалагоит аамҭа цацыԥхьаӡа. Уи азы иҷыдоу апрограмма ԥҵатәуп ҳәа агәаанагара ааирԥшит ҳфырхаҵа. Уадаҩуп, избан акәзар, уажәы Аԥсны зегьы ирҭахуп аԥсуаа, абра иаар ирҭахуп, анхара имариаӡам, избан акәзар, са сашьцәа зегьы ирҭахуп, аӡәгьы макьана имнеиӡеит ара. Зегьы ирҭахуп, зегьы иԥсуеит Аԥсны азын, аха сыздыруам, иани, уажәыгьы ишәымбои, ацара-аара ицәгьахеит. Арантәык Москва, арантәык Истамбул, сыздыруам, аха уи ҳәынҭқаргьы адәны амазароуп, апроект амазароуп, иани, уи са исҭахуп ҳәа, уи иалаӡом, Ҭырқәтәыла зегьы ақалақь инхаӡом, анхаҩы ирацәоуп, абра иааиргьы изҭахуп, ирацәаны иаауп, аха агарант ирҭахуп, убра ааир, уажәыгьы сцар исыԥхашьоит ҳәа, абас сыԥхашьоит ҳәа, абас иршәоит. Аԥсуаа ламыс иами, уажәы иаҳҳәап, аҭырқәцәа шәааи, абра иҭашәуп, Аԥсны ишәҳәар, зегьы иаауеит иаразнак. Исҭахым, иааӡам ҳәа сыҟоуп, аха Ҭырқәтәыла инханы Аԥсныгьы адәны иҭахуп, адәны аибабара ирҭахуп, иани. Шьоукы убас, уи ирацәаны. Уи иршәоит, уажәы 150 лет исеит. 150 лет, 150 шықәсала, аарла ҳа уажәы ҳаанхеит Ҭырқәтәыла. Убрагьы ирацәаны џьабаа ирбеит. Уажәы аибаҭәы, муҳаџьырра зын иршәоит ауаа уажәы, агенетикала. Уажәы зегьы убра икажьны ҳазцар, убра иаало, аԥсадгьылуп азы, аха убра иит, убра зегьы адәны систем, даҽа систем ирныҟәоит. Уи аамҭала ҟалоит. Аамҭала ҟалоит, иаразнак ҟалаӡом, аха профессиа иаҭахуп, аусура иаҭахуп, еилкаара иаҭахуп. Гәыла-ԥсыкала, аха алаф ала акәӡам. Алаф ала зегьы иаахҵәоит, адунеи ихаԥхасоит. Гәыла-ԥсыкала иаасаҭәуп зегьы. Хәыҷы-хәыҷла, аха гәыла-ԥсыкала иаасаҭәуп. Гәырџьан дыздыруа, знык илакҭа иҭаԥшхьоу, уи игәыразра, игәҭынчымра, ииашара дхырымхыр ауам. Аиҳарак иҟазшьақәа ӡрыжәит аибашьра адәы. Абри аибашьра ашьҭахь Владислав Григори-иԥа делегациа ҳаишьҭхьан Ҭырқәтәыла абарҭ абрахь рхьарԥшразы. Усҟангьы иҟан абрахь раагара зҭахымыз амчқәа, иахьагьы Аԥсны иҟоуп уи аҩыза, аха ҳара иаадыруазароуп, иаадыруазароуп урҭ рыда ҳара аҳәынҭқарра ашьақәгылара азҵаара дуӡӡаны ишықәгылоу, урҭ злахәым аҳәынҭқарра аргылара, уи шьоукы ирҳәаанкәа ара иҟаланы иҟаҳҵоит ҳәа. Уи аҩыза, сара агәра сызгаҵәаӡом, ауаа ҳамаӡам. Ауаа, шьоук урҭ ҳцәыӡит, иҟьалахеит, мамоу, иҟьалаӡам. Хәыҷык даҽакала иҟазаргьы, нас, 150 шықәса усҟан иҵон, 180 шықәса ҵуеит ицеижьҭеи. Хәыҷык рхаҿра еицакзаргьы, уи 10-15 шықәса рыла аҭыԥ ахь иааиуеит. Имааиргьы ҟалаӡом, дара рыда ԥсыхәа ҳамаӡам. Даара исҭахуп ҳрепатриациа аминистерство, мака, иуҭаху ахьӡ актәи акәын иҟаларатәы абарҭ аминистерствақәа ҳаиқәырԥхьаӡо, иара аԥхьа ианыҟамла, егьырахь зегьы, иаҳҳәогьы, ҳаекономикагьы ҵаҵӷәы амаӡам. Ауаҩы иоуп иҳагу. Ауаҩы даныҟамла, егьа мал умазаргьы, акгьы ԥсыӡым. Аӡәгьы акгьы наҟ имгаӡацт, абра инхоит ауаҩы. Убарҭ иаауа, иааҳго аӡәыр дыҟазар, вот абри аҷкәын иахьа зыӡбахә шәҳәо, Гьурџьан иеиԥш иҟоу ҟалоит, рыдагьы ԥсыхәа ҳамаӡам. Сара исҭахуп абри ауаҩ дманшәалахар, дӷьацар, иҩызцәа абрахь иаар, Аԥсны иҿиар, Аԥсны ҟалар. Ауаҩы илахьынҵа, иԥеиԥш зеиԥшрахо аҳәара уадаҩуп, аха зегьы ирыцкуп, ирыԥхьагылоуп дзықәныҟәо иԥсҭазааратә ԥҟарақәа. Доуҳатә мчы ӷәӷәак иимбацыз аԥсадгьыл ахьчара даанагеит Храҷ Гәырџьан. Иҩнуҵҟа имца қьоуқьадха иӷроу, иҿымцәаауа иԥсуара, иламыс, ихаҵара.